Silakan, Ibu. Huria ni Tuhanta. Huria ni Tuhanta, horas ma di hita saluhutna. Sadari on Minggu parheheon sikola minggu ni hurianta. Andorang so tamulai parmingguonta, parjolo ma hita martangiang di bagasan rohanta be. Amen. Marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Asi ma roham di ahu, ale Jahowa, ai targogot do ahu, maras do rohangku dohot dagingku. Alai anggo ahu, tu Ho do ahu marhaporusan, ale Jahowa, ningku do, Ho do Debatangku, marguru tu tanganmu do angka parsorionki. Sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku, dohot sian angka na mangalotongi ahu. Ale Jahowa, sai unang paurak ahu, ai Ho do na hujou, sai palua ma ahu marhitehite hatigoranmu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, disuru Ho do Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu portibi on, asa disegai angka ulaon ni sibolis i. Sai padungo ma hami marhitehite Tondim na badia i, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tano on. Paima sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma sian patik parjolo sahat ro di patik pasampuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ulahamuna sasiulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari padadianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha do pandok ni Debata taringot tu patik na 10 i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di ahu, na so mangalaosi patikki. I do sahatna, rap mangido gogo ma hita sian Tuhanta laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmu. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan, pardenggan basa do Ho, jala ro di salelenglelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami, jala sai unang be ingot angka dosanami. Ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho, jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami, unang alang asi ni roham, sai urupi ma hami, Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami, palua hami jala sesa dosanami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ai ndang adong imbar ni i. Ai saluhut do pardosa jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata. Alai angka na gabe pintor binahen ni basabasa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusionna marhitehite Kristus Jesus i, na pinajongjong ni Debata bahen habangsa parasian marhitehite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Hata ni Debata epistel di minggunta di manogot on, i ma na dienet sian Johannes 12, ayat 12 sahat ro di ayat 16. Johannes 12, ayat 12 sahat ro di ayat 16, tajaha ma marganti soring. Dung i torang ni arina i dibege halak na torop i na ro tu pesta i na naeng ro ma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma angka marame-rame laho manumum Ibana huhut: Hosiana, pinasahat goar ni Tuhan i, Raja ni Israel. Dung i dapot Jesus ma halode sada, i ma dihunduli hombar tu na tarsurat: Unang ho mabiar, boru Sion, ida ma, rajam do na ro, marsihundul di anak ni halode. Alai ndang diantusi angka siseanna i hian i, dung pe marsangap Jesus asa diingot nasida, naung marhahonaon tu Ibana do hape na tarsurat i, ro di pambahenan nasida tu Ibana. I do sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Performance sekolah minggu. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tabege ma tingting di hurianta di bagasan minggu on. Na parjolo, goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu Palmarum dohot topik marolopolop ala sian roha ni Debata. Na paduahon, pesta parheheon sikola minggu. Sadari on Minggu 28 Maret 2021, i ma puncak pesta parheheon anak sikola minggu HKBP Mampang Prapatan. Marhite live streaming YouTube HKBP Mampang Prapatan. Dung sidung tingting pinasahat ma mandok hata sian ketua seksi sikola minggu dohot ketua parheheon sikola minggu taon 2021, udut ma paduan suara anak sikola minggu dohot paduan suara guru sikola minggu, angka goar pemenang lomba terlampir. Na patoluhon, patanangkon hata ni Debata manang PHD, di ari Rabu 31 Maret 2021 pukul 10 WIB, naeng patupaonta do PHD lansia. Nisosohon ma tu sude lansia asa ria mandohoti PHD. Di ari Kamis 1 April 2021 pukul 17 WIB, naeng patupaon do PHD parompuan. Nisosohon ma tu sude parompuan asa ria mandohoti PHD. Di ari Sabtu 3 April 2021 pukul 17 WIB, naeng patupaon do PHD remaja. Nisosohon ma tu sude remaja asa ria mandohoti PHD. Penelaahan Alkitab manang PA dilaksanakan secara Zoom dengan meeting ID 830 141 3857. Na paopathon, Jumat Agung manang parningotan ari hamamate ni Tuhan Jesus. Di ari Jumat 2 April 2021, i ma Jumat Agung manang parningotan ari hamamate ni Tuhan Jesus. Tapatupa do parmingguon pukul 7 WIB bahasa Indonesia, na nidohotan ni sektor 1, sektor 4 dohot sektor 2, pukul 9.30 WIB bahasa Batak, na nidohotan ni sektor 5 dohot sektor 3, diuduti dohot marulaon na badia. Na palimahon, seminar kesehatan wanita. Di ari Sabtu 3 April 2021 pukul 15 WIB, naeng patupaon do seminar kesehatan wanita marhite Zoom, meeting ID 830 141 3857. Nisosohon ma tu sude parompuan HKBP Mampang Prapatan asa ria mandohotisa. Na paonomhon, Paskah Subuh manang buha-buha ijuk, di ari Minggu 4 April 2021, i ma buha-buha ijuk, tapatupa do parmingguon buha-buha ijuk masuk pukul 5 WIB, rap dohot anak sikola minggu marhite YouTube HKBP Mampang Prapatan. Na papituhon, Paskah parjolo dan parheheon parompuan. Di ari Minggu 4 April 2021, i ma pesta Paskah parjolo manang parningotan ari haheheon ni Tuhan Jesus, dohot pesta parheheon parompuan asa di parmingguon pukul 9.30 WIB, tapatupa do parmingguon pukul 7 WIB bahasa Indonesia, dan pukul 9.30 WIB bahasa Batak, Papungu pelean tu jolo do hita bahen tumpak tu kategorial parompuan HKBP. Na paualuhon, Paskah paduahon, di ari Senen, 5 April 2021, i ma Paskah paduahon manang parningotan ari haheheon ni Tuhan Jesus. Tapatupa do parmingguon pukul 17 WIB manang bahasa Batak secara live streaming. Papungu pelean tu jolo do hita bahen tumpak tu diakoni sosial manang bakti Paskah Caritas Emergensi. Na pasiahon multimedia dan sound system. Pinabotohon tu sude ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan. Hurianta membutuhkan tenaga pelayanan laho tu multimedia dohot sound system. Pinangido ma tu horong ama, naposo bulung, remaja, asa mamelehon diri laho mandohotisa. Boi ma mendaftar tu Sintua Res Roberto Sinurat manang di nomor telepon 0819 0591 5496. Na pasapuluhon, ruas na marsahit. Taboan ma di bagasan tangiangta ruas na marsahit. Na tades Parulitua H. Manik, sektor 2, dirawat di Rumah Sakit Budi Asih lantai 6, kamar 606. Hata ni Debata, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Psalmen 37 ayat 5. Na pa-11-hon, pesta surat pusat HKBP. Dung sidung tingting on, jahahonon do surat pusat HKBP tentang gerakan 1.000 rupiah manggarar utang HKBP tu dana pensiun HKBP. Ulang tahun kelahiran, parhalado dohot ruas pasahathon selamat ulang tahun tu ruas ni hurianta na marulang tahun di bagasan saminggu on. Didok hata ni Debata, di tanganna siamun do ganjang ni umur, jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Poda 3 ayat 16. Pearaja Tarutung, 9 Maret 2021, nomor 367 C 04/3/2021, hal gerakan 1.000 rupiah manggarar utang tu dana pensiun HKBP. Na nihormatan sude ruas dohot parhalado HKBP dengan perantara uluan ni huria di ingananna be. Dame ni Debata na sumurung i ma mandongani hamu saluhutna. Hamuna amanami, inanami, remaja, naposo dohot sude ruas ni HKBP na nihaholongan, na di tanggal 15 Januari 2021 na salpu, nunga hupasahat hami pangidoan pangurupion i ma laho paturehon pardabudabuan ni HKBP tu dana pensiun ni HKBP, na pinajongjong ni HKBP di angka tingki na salpu, marrumang program pensiun manfaat pasti, dohot sangkap laho mangurupi angka parhobas di HKBP na pensiun. Sahat tu tanggal 9 Maret 2021, dung dipahimpun nunga pungu hepeng godangna 6.818.946 rupiah. Songon i iuran pesta dana pensiun HKBP dohot 4.949.444 rupiah. Panumpahion ni na pinaduli ni HKBP sian total utang godangna 144 miliar 795 ribu. Di ari 31 Desember 2020, total utang on i ma utang sian iuran normal dohot iuran tambahan godangna 116.725.586 rupiah, dohot hahurangan tu jagajaga solvabilitas 28.694.487. I dana na pungu nuaeng dipangke manggarar sebagian utang tu dana pensiun hombar tu Undang-Undang Dana Pensiun na mardalan di Indonesia jala na nijamothon Otoritas Jasa Keuangan manang OJK, godang ni utang na tartading dope na nihirim bolas salose satibu-tibuna pinomat sahat tu 5 taon na ro. Hombar tu pangalaho ni program pensiun manfaat pasti, ia godang ni utang na sai martamba-tamba do siala na patumpakkon angka sipasahaton tu parsidohot ni dana pensiun dohot bunga ni hepeng ala panggararan ni iuran na tarlambat, alani ma di Sinode Godang taon 2011, nunga diusulhon jala ditolopi asa marhusor dana pensiun HKBP sian program pensiun manfaat pasti manang PPMP, gabe program pensiun iuran pasti manang PPIP, songon patujolona taon 2019, nunga masuk gabe parsidohot 319 halak anggota dana pensiun tu PPIP marhite dana pensiun lembaga keuangan manang DPLK BRI. Alai nang pe songon i HKBP tongtong do marusaha laho manggonapi tanggung jawab tu 2.465 parsidohot naung terdaftar di PPMP. Asing ni utang naung adong siala pandemi COVID-19, taadopi do tong hamaolon laho manggarar iuran normal tu angka tingki na naeng ro, na bolas mangorui pokok dohot asam ni arta di dana pensiun HKBP, ala dipangke laho patungkon panggarar tu angka dana pensiun, siala ni boi do masa OJK marojahan tu hatantuan ni Undang-Undang Dana Pensiun di ujungna mambubarhon dana pensiun HKBP. Alani ma songon dalan paluahon dana pensiun HKBP nunga dipatupa angka panimbangion dohot pangaradeon asa sude parsidohot di dana pensiun pinda sian PPMP tu PPIP. Godang ni utang na naeng ingkon salose di ujung ni taon 2021, songon syarat asa boi pinda sian program pensiun PPMP gabe PPIP diparetokhon lobi hurang 57,9 miliar. Alani ganup bulan dihaporluhon hepeng godangna 6,3 miliar, i ma sian bulan April sahat tu bulan Desember 2021. Lobina i ma utang iuran di ginjang ni 3 bulan, jala sahat tu 31 Desember 2020, godangna 90,5 miliar dohot iuran jatuh tempo, iuran normal dohot iuran tambahan. Dohot parkiraan molo dung dilunasi di bagasan taon 2021, alani di tanggal 31 Desember 2021, gabe marutang ma hurianta tu dana pensiun godangna 116,4 miliar. Paretongan di tanggal 31 Desember 2021, boi angsuronta dungkon di bagasan rumang PPIP hita jala hinirim boi tartutup pardabu-dabuan tu dana pensiun di bulan Desember 2025. Manang 48 bulan dietong sian bulan Januari 2020 dohot angsuran 2,8 miliar per bulan. Rincian perhitungan pelunasan utang boi taida di bagasan lampiran surat on. Laho manuhuk angka biaya na ringkot tu dana pensiun, di rapot reses bulan Januari 2021, ditotophon ma dalan laho papungu hepeng marhite ulaon na ginoaran Gerakan 1.000 Rupiah Setiap Hari. Partording ni Gerakan 1.000 Rupiah Ganup Ari dipadalan marhite dua cara. Na parjolo, sude gareja paradehon poti pelean di jolo ni gareja, ganup ruas boi pasahathon peleanna ganup minggu, Jala parhalado mangetong, maningtinghon dohot mangkirim tu dana pensiun HKBP, Bank Mandiri, dana pensiun HKBP, nomor rekening 107.00.0077772.4. Manggohi sihol ni roha ni sundut naposo na lumomoan roha patupa transfer online, patupa do dalan manongos pangurupion tu QRIS kode terlampir, taorop dipabotohon ma kode i di papan pengumuman manang media publikasi ni garejanta na asing, online manang offline. Na paduahon, ruas mangirim langsung tu rekening dana pensiun HKBP. Laho mamastihon transparansi dohot akuntabilitas ni na tapapungu on, laporhononnami ma ganup ni ujung ni bulan godang ni naung tapungu dohot panggararon tu dana pensiun HKBP, i ma 6,3 miliar mamungka April sahat tu Desember 2021, jala 2,8 miliar mamungka Januari 2020 sahat tu Desember 2025. Di bagasan pos ni roha paboa sude ruas ni HKBP manolopi jala rade manumpahi gerakan 1.000 rupiah setiap hari, songon sada huria naung tarbarita di portibi on na manjunjung baringinna, tapatudu ma parsitutuon dohot hasadaon ni rohanta marhite gerakan on, rap ma hita tumangianghon dohot pasauthon. Taingot ma na nidok ni Buku Ende nomor 107 ayat 1, ia eksan tetek na otik do i, molo sai manetek mangalaptap i. Dohot hata ni Debata na tarsurat di bagasan Galatia 6 ayat 2, masiurupan ma hamu mamorsan angka na dokdok i, i ma dalan mangaradoti patik ni Kristus. Sai dipasupasu Tuhanta ma sangkap dohot pangidoan, siala tangiang dohot panumpahionmuna, hupasahat hami mauliate godang. Tabe dohot tangiang, Huria Kristen Batak Protestan Ephorus, Pendeta Robinson Butarbutar, tembusan 1, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia, Marturia, Diakonia, Preses HKBP Distrik 1, Pengurus Dana Pensiun HKBP Medan, Kepala Biro Dana Pensiun HKBP, semua pendeta resort, semua sekben HKBP, semua pelayanan HKBP, semua pimpinan lembaga, badan, yayasan, komunikasi, komite, kepala biro. Parhepengon terlampir, angka pelean hamauliateon dohot na asing na so nijaha di tingting on, taida ma di harotasta secara na adong di hita be, songon i ma tingting di hurianta di bagasan na saminggu on. Tuhanta ma na mamasumasu. Shalom. Terima kasih untuk waktu yang diberikan. Yang kami hormati Amang Pendeta Banjarnahor beserta Inang, yang kami hormati Inang Pendeta Sitompul beserta Amang, dan seluruh jemaat HKBP Mampang, terkhusus adik-adik sekolah minggu yang mengikuti ibadah ini dari rumah. Izinkan kami memberikan sedikit laporan mengenai perkembangan sekolah minggu. Telah sampai di Parheheon 2021 ini, sebagai acara puncaknya, yaitu hari ini. Kami telah menjalani selama 1 tahun sekolah minggu dengan sistem online, dikarenakan situasional yang terjadi secara global saat ini. Untuk program yang kami jalankan secara rutin berbasis online antara lain adalah ibadah sekolah minggu, sermon guru sekolah minggu, dan kegiatan informal. Untuk ibadah sekolah minggu terdiri dari Zoom kelas besar setiap minggu jam 8 dan juga Zoom kelas kecil jam 8.45. Kami berharap untuk adik-adik sekolah minggu akan lebih banyak lagi mengikuti Zoom sekolah minggu, dan kami mohon kepada orang tua untuk boleh terus mendampingi adik-adik sekolah minggu dan menghimbau agar mereka semakin rajin untuk beribadah sekolah minggu setiap minggunya, mendengarkan firman Tuhan dan melakukan aktivitas Alkitabiah. Kemudian untuk program-program rutin lainnya, yaitu untuk sermon guru sekolah minggu dilakukan setiap hari Rabu jam 7 malam sampai jam 9 malam. Di tengah-tengah aktivitas kami, beberapa dari kami ada yang ibu rumah tangga maupun juga pekerja maupun juga mahasiswa, kami memberikan waktu kami untuk mempersiapkan diri kami untuk pengajaran setiap minggunya. Kemudian untuk kegiatan lainnya, yaitu kegiatan informal seperti ekstrakurikuler, antara lain ekskul gitar, ekskul pianika, dilakukan setiap weekend yang dibimbing oleh kakak sekolah minggu maupun beberapa orang naposo yang mendukung kegiatan ini. Kami mengharapkan adik-adik boleh terus memberikan talentanya untuk gereja. Apakah dia bisa vokal maupun bisa bermain alat musik, agar ke depannya adik-adik sekolah minggu boleh tetap melayani sebagai pelayan-pelayan Tuhan di gereja HKBP Mampang ini. Kemudian untuk program tahunan masih juga berbasis online, kami lakukan setelah parheheon ini adalah Jumat Agung dan Paskah yang terdekat, yaitu pada awal April nanti, kenaikan Tuhan Yesus pada bulan Mei, juga 17 Agustus, Gotilon menyesuaikan dengan agenda gereja, dan yang terakhir pada bulan Desember adalah Natal. Kemungkinan untuk perencanaannya untuk Natal kami akan melakukannya secara offline. Namun melihat situasional, apabila memang mendukung. Kalau tidak mendukung, tetap kami lakukan berbasis online. Untuk beberapa waktu terakhir ini, kondisi dari ruang sekolah minggu menunggu dari keadaan yang lebih memadai untuk kami boleh melakukan persiapannya. Dan saat ini kami telah melakukan beberapa perkembangan untuk ruang sekolah minggu yang akan secara paralel kami persiapkan juga untuk ruang perpustakaan. Kami bersyukur, berterima kasih untuk dukungan jemaat yang sudah memberikan material maupun dukungannya secara moral untuk kami boleh mempersiapkan perpustakaan, di mana inventaris buku yang terkumpul saat ini sesuai dalam slide, yaitu sebanyak 238 buku yang terdiri dari cerita Alkitab, pengetahuan umum, cerita biasa, psikologi, dan juga aktivitas atau panduan ajar. Kami terus mengharapkan apabila ada jemaat di sini yang memiliki buku lebih ataupun memiliki buku yang dapat membangun untuk sekolah minggu, boleh disumbangkan kepada kami seksi sekolah minggu untuk boleh kami persiapkan untuk adik-adik sekolah minggu. Kemudian untuk ruangan sekolah minggu, kami telah melakukan persiapan, yaitu desain ruangan yang boleh dipersiapkan untuk secara paralel apabila nanti kegiatan sekolah minggu sudah diperbolehkan untuk berjalan secara offline. Boleh dilihat di dalam slide tersebut, yaitu seperti itu di gambarannya, di mana ada area belajar, area perpustakaan, dan tempat menunggu orang tua. Kami membutuhkan tetap dukungannya dari jemaat agar ruangan tersebut dapat terealisasi, walaupun perlahan-lahan kami lakukan dan masih menggunakan barang-barang yang masih ada, yang nantinya kami isi di ruangan yang baru. Terakhir, kami masih sering mendapatkan konfirmasi mengenai data anak sekolah minggu yang kurang valid. Kami membutuhkan dukungan dari orang tua murid sekolah minggu ataupun jemaat untuk boleh melakukan pengkinian data sekolah minggu, terutama dalam situasi online seperti sekarang ini, kami sangat membutuhkannya. Untuk pengkinian data 2021, kami telah menyebarkan linknya untuk boleh diisi oleh orang tua murid sekolah minggu ataupun anak-anak sekolah minggu. Kami telah mengirimkannya melalui WA kelas. Kami mohon dukungannya agar data anak sekolah minggu bisa lebih baik lagi. Apabila ada anak baru lahir, bisa diarahkan untuk segera dibaptis agar boleh didaftarkan ke gereja dan boleh mengikuti sekolah minggu. Nantinya akan dibimbing oleh guru-guru sekolah minggu. Demikian yang dapat saya sampaikan. Akhir kata, kami masih banyak kekurangan. Kami dari seksi sekolah minggu, guru sekolah minggu, dengan setiap keterbatasan kami, dengan setiap waktu yang dapat kami berikan di tengah-tengah kesibukan kami, aktivitas kami untuk boleh tetap melayani. Kami mohon dukungan Amang Inang dalam nasihat, dalam bimbingan, teguran, agar kami semakin dapat boleh membawa adik-adik sekolah minggu datang kepada Tuhan. Kami mohon dukungan doa, dukungan dari semua pihak untuk kami boleh melayani dengan sebaik-baiknya. Kami juga bersyukur, berterima kasih untuk dukungan parhalado dan semua jemaat yang boleh terselenggaranya sekolah minggu sampai saat ini adalah karena kasih setia Tuhan dan juga dukungan Amang Inang semua. Semoga anak sekolah minggu boleh menikmati hari ini, yaitu sesuai tema, "Bersoraklah akan kasih setia Tuhan." Boleh tetap mengucap syukur, adik-adik boleh tetap bersukacita, walaupun di tengah situasi yang terjadi seperti sekarang ini. Bangkit dan majulah sekolah minggu. Terima kasih, Tuhan memberkati. Cek. Shalom, horas ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Puji syukur kita dapat hadir pada minggu ini untuk melakukan ibadah Minggu kita seperti biasa. Dan bertepatan pada hari ini juga, kami sekolah Minggu mengadakan parheheon sekolah Minggu, ya, dengan tema "Bersoraklah akan kasih setia Tuhan", dengan subtema parheheon ini mengajak anak-anak sekolah Minggu HKBP Mampang untuk mengucap syukur akan kasih setia yang sudah Tuhan berikan kepada anak-anak sekolah Minggu. Pada perayaan parheheon kali ini, tahun ini, kami juga mengadakan beberapa lomba untuk memeriahkan parheheon pada tahun ini. Yang pertama ada lomba mewarnai dari kelas kecil, dilaksanakan pada tanggal 21 Maret 2020, dengan juara 1 Deandra Manulang, juara 2 Ivana Hutasoit, dan juara 3 Valerie Silalahi. Terjadi kesalahan pada slide, jadi nama pemenang yang resmi adalah yang sudah dibacakan. Kedua, kami juga mengadakan lomba puzzle online untuk adik-adik kelas 1 dan 2 dengan juara 1 Emma Sinurat, juara 2 Patricia Sinambela, juara 3 Edgar Tambunan, yang diadakan pada tanggal 14 Maret. Kemudian ada lomba tokoh Alkitab online oleh kelas 3 dan 4, 3 sampai 4, dengan juara pertama Maxwell Tampubolon, juara kedua Sabrina Napitu, juara ketiga Datanel Manulang. Kemudian selanjutnya ada lomba cerdas cermat Alkitab oleh kelas 5 sampai 7, dengan juara 1 Makaela Siregar, juara 2 Putra Sihite, juara 3 Rafael Tampubolon, dengan harapan pertama Joy Sinurat, harapan kedua Dinda Simangunsong, dan harapan ketiga Matthew Sinambela. Untuk pembagian hadiah dari para juara boleh diambil pada setelah ibadah Minggu pada hari ini. Kami juga mengucapkan terima kasih. Saya mengucapkan terima kasih kepada teman-teman panitia yang sudah bekerja untuk mensukseskan acara parheheon kita pada tahun ini. Juga kepada amang inang orang tua dari anak sekolah minggu yang sudah mendukung dari rumah, membantu adik-adik sekolah minggu untuk mengikuti beberapa rangkaian lomba yang dilaksanakan oleh sekolah minggu. Juga kepada Amang, Inang, parhalado, Amang Pendeta, Inang Pendeta yang sudah mendukung kami melalui persiapan-persiapan kami. Demikian yang dapat saya sampaikan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Huhut papungu pelean na parjolo, marende ma hita. Bersyukur Kau memilihku menjadi hamba-Mu, melayani-Mu segenap hidupku. Kuserahkan untuk kemuliaan-Mu. Ku mau setia sampai akhir, melayani seumur hidupku. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupan di dalam kerajaan-Mu. Ku bersyukur Kau memilihku menjadi hamba-Mu, melayani-Mu segenap hidupku. Kuserahkan untuk kemuliaan-Mu. Ku mau setia sampai akhir, melayani seumur hidupku. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupan di dalam kerajaan-Mu. Ku mau setia sampai akhir, melayani seumur hidupku. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupan di dalam kerajaan-Mu. Ku mau setia sampai akhir, melayani seumur hidupku. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupan di dalam kerajaan-Mu. Di dalam kerajaan-Mu. Di dalam kerajaan-Mu. Aku mengucap syukur Tuhan boleh memberikan aku kesempatan untuk melayani anak-anak. Kiranya pelayananku ini dapat membuat sukacita hati Tuhan dan dapat menjadi berkat untuk anak-anak. Huhut papungu pelean na parjolo, marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Andorang so tabege hata ni Debata di minggunta sadari on, Minggu Palmarum, mala tongon parheheon sikola minggu, mauliate dipasahat hami mewakili huria tu Dewan Koinonia, tu seksi sikola minggu, angka guru-guru sikola minggu na cukup bagus sai nipaihut-ihut denggan di hurianta on. Tarlumobi ma i tu orang tua sikola minggu, dohot ianakhonta sikola minggu lam tu majuna ma tu joloan ni ari on. Hata ni Tuhanta, i ma na tarsurat di Mazmur 31 manang Psalmen, bindu 31 ayat 8 sahat ro di 16. Tangiang mangido haluaon sian musu. Sai marolopolop jala marlas ni roha ma ahu bahen mida asi ni roham, na tinatakmu dangolhon, na marbinoto i ho di angka hagogotan ni tondingki. Jala ndang dipadapot ho ahu tu tangan ni musu, dipajongjong ho do pathu di halambason. Asi ma roham di ahu ale Jahowa, ai hagogotan do ahu. Pola do lotop matangku binahen ni haarsahon, maras do rohangku dohot dagingku. Ai nunga suda ngolungku dibahen hamarason, suda dohot angka taonku dibahen angguhangguk. Merus do gogongku dibahen dosangki, jala ndang mangalo be holiholingku. Jadi gabe parbilean do ahu maradophon sude angka alongku, dohot hombarhu hundul. Jala tarsonggot situtu do angka donganku magodang, marsidingsiding be do angka na marnida ahu di balian. Nunga tung lupa ahu sian roha, songon halak na mate, sobokhon ngarngar na bolongan nama ahu. Ai sai hupabegebege do husiphusip ni torop halak, habiaran humaliang, sai marluhuti do nasida martuptupi ahu, mambuat hosangku do dipingkiri nasida. Alai anggo ahu, tu Ho do ahu marhaposan, ale Jahowa, ningku do, Ho do Debatangku, marguru tu tanganmu do angka parsoriongki, jala palua ma ahu sian tangan ni angka musungku dohot sian angka na mangalotongi ahu. Songon i ma sahatna. Na parjolo di hita angka dongan sahaporseaon, goar ni Minggunta Palmarum manang Maremare, i ma tradisi ni halak Jahudi, mulana i menyambut angka pahlawan pemenang peperangan dohot angka olahragawan. Jerusalem songon pusat pemerintahan dohot pusat agama, molo adong angka na masa hal-hal besar, disi do pusat. Alani i nang Paska pe, parningotan ni haluaon nasida sian angka penindasan parhatobanan, sai tongtong do ganup taon nangkok tu Jerusalem beribadah memuji Tuhan. Hal na umbalga masa muse i ma na ro Jesus tu Jerusalem, mandohoti pesta Paskah, dung dibege na torop i non i, terharu, tergerak rohanasida. Naung dipaimaima mansai leleng seorang pembebas sian penjajahan Romawi. Alani sude do kaluar sian angka bagasna be menyambut, menyongsong, mandapothon Jesus sambil melambaikan daun palem. Adong na mambahen angka ulosna, songon karpet merah ma i. Adong na mambahen angka abitna be di dalan i. Asa adong dalan ni Jesus, jala didok, Hosianna. Lapatanna sebenarna, selamatkan kami dari perbudakan ini, dari kemiskinan ini. On do di hita angka dongan sahaporseaon, marragam angka na ro jolma tusi. Adong do na porsea bahwa Yesus adalah Tuhan dan Mesias. Alai adong do na manungkun na ise do huroha Jesus i. Adong na mandok, ai panurirang do ibana, adong mandok Tuhan, adong mandok Mesias. Alai dung singkop haroro ni Jesus tu portibi on, paluahon dosa dohot paluahon jolma sian hamatean, ndang adong be sungkun-sungkun. Titik nama bahwa Yesus adalah Tuhan yang mati, bangkit, naik ke surga, dan Roh Kudus datang ke dunia untuk menggantikannya. On do lapatan ni minggunta, Minggu Palmarum manang Mare-mare. Na paduahon taringot tu Psalmen on, sitaonon ni si Daud. Hata ni si Daud tu Debata, songon i do hata ni jolma nang hita, molo marsahit hita, ansik rohanta, sakit hati, ansik nang pamatangta, ansik pingkiranta. Songon i do si Daud mengalami sakit hati dan sakit fisik, merus, kecewa, putus asa, hancur hatinya. Molo didok halak Batak, malala roha, marsalaon ate-ate. Ala ni aha, amang inang? Ala jolma na gale do hita. Ndang pola martabuni-tabuni hita, ganup do hita mengalami angka sakit hati. Naeng dohonon ni turpuk on, unang gabe sesak napas. Jotjot jolma i ndang mampu menahan beban yang berat, jadi sesak. Nga dialami si Daud i sesak napas, jadi sesak jantung, asa unang mate. On ma jamita turpuk on di hita, boha do asa unang sesak. Jadi terapi do on, firman Tuhan adalah kebenaran untuk membantu kita. Molo na ro tu gereja on ndang sesak dope ate. Ai anggo sesak hamu ndang boi ro hamu tu gereja on, molo nga sai hosa-hosa. Ai boasa ndang ro ompu si aha tu gereja, inna pandita i. Ai boha baenon amang pandita Banjarnahor, nga sada-sada hosana, inna. Ah, oh, ah, inna. Hea do tahe alami hamu songon i? Au nga hea hualami sesak napas. Marumur 40 taon. Jadi, badak dana hona tong, gelleng-gelleng, godang biaya, balanjo saotik, hosa-hosa ma pandita i. Jadi ndang boi nianggukhon, bari ditangishon ma. Masuk ma tu rumah sakit. Songon i do nang ruas, nang pe so dipaboa hamu, hea do hamu hosa-hosa. Aduh, jantungku. Aduh, picik dulu tanganku ini. Aduh, kepalaku, inna. Inanta i ro amanta i. Aduh, na boha do, inna. Picik jo, bajo kayu putih, ipanton, asa unang ngali-ngali, inna. Songon i do dialami si Daud. Sudah berlama-lama, bertahun-tahun, sehingga kawannya pun meninggalkan dia. Ari parjolo i do didapothon donganna i, na boha ho amang, inna. Anggo nga sai maos, na maos do ama ni aha i, marsahit, inna, alop ma isi, inna. Songon i do kejadian ni parpsalmen, asa unang madabu hita tu paningkotan dohot angka dosa na beruntun. Angka boban na borat i unang sai tuhuk, inang dohot amang. Songon i angka na di jabu, naung sesak napas, na hosa-hosa, padokdokku boban i, angka boban pikiran, anak, pekerjaan, istri, suami, tetangga, pekerjaan di kantor, masuk, ndang tartuhukna be gabe sesak napas, sesak jantung, terganggu ma peredaran darah. On ma na berbahaya. On do naeng didok turpuk on. Molo adong bobanmu, bagi tu Tuhan i. Lehon tu Tuhan Jesus, ndang tolap be Tuhan i, ho ma on. Molo tarboban do hamu ibaen angka suami, i ho ma suamingkon, baenonmu tu Tuhan i. Lehon ma i Tuhan i non i. Molo pusing do angka mama ibaen istri, lehon tu Tuhan i, tu Tuhan Jesus, i ho ma on Tuhan Jesus istringkon. Ai nga songon na pusing au ibaen on. Alai ndang mandok Ate angka hamu angka naung mabalu, laho amanta i sonang do rohamu. Manang songon na longgar do nian saotik na ale, ale molo so adong mungeri muse. Ndang adong hasuhuton i portibi on ate. Ba molo tarboban do hamu ibaen parumaenmu, balian tu Tuhan i, ho ma parumaenhon. Molo tarboban do hamu ibaen helamuna, balian tu Tuhan i helamuna i. Tarboban angka anakkonmuna i, ba taleon ma tu Tuhan i, ho ma saguru di ho. Margogo do Tuhan i laho paturehon i, padimun-dimunhon i, jala palonggarhon sudena angka na sungkot di roham, na sungkot di pingkiranmu, di utok-utokmu sude, asa lancar peredaran darah. Makana dilehon ma firman Tuhan. Firman Tuhan itu adalah obat yang manjur, yang lehon semangat. Alani mansai godang do na stres, depresi, tarlumobi ma alani pengaruh ni keduniawian do na godang. Pengaruh keduniawian na tabereng dilihat mata dan didengar menjadi masuk ke otak dan ke hati. Alani do jalo ma firman Tuhan, Roh Kudus minta supaya Roh Kudus yang masuk ke dalam hati dan pengaruh yang negatif dunia ini tidak masuk ke dalam hati kita. Godang hian sakit hati ni si Daud, tarlumobi sian si Saul na selalu mengancam. Padahal itu adalah mertuanya. Ai sadar do hita na simatuana i. Selain dia adalah tandingan raja, dia adalah mertuanya sendiri. Alani ndang pola heran hita molo maralo hita tu simatuanta. Manang parumaen dohot simatua, tidak heran atau hela. Alai cukuplah, mari kita berdamai dengan orang tua kita dan mertua kita. Pengalaman si Daud, dia tidak balas dendam kepada Saul. Bukan dia tidak mampu untuk melawan, tapi dia menghormati dia sebagai orang tuanya. Bertahun-tahun dia diintip, diintimidasi, ditekan, sampai dia songon na ndang mardaya be holi-holina. Jantungnya tidak tenang lagi, pompa darahnya tidak bagus. Alai diboto ibana do jalan keluar, bahwa ada Allah yang setia yang membangkitkan dia. Alani bangkit ma hita. Songon i do nang sekolah minggu, mari bangkit. Guru sekolah minggu cukup bagus. Au bereng di Mampang on, bah, jago-jago ma, cerdas, berpendidikan, terlatih. Ba anggo iba pandita tong tarsongon na hebat do be molo nibereng do angka program na sititi, bah. Malo do angka guru sekolah minggu on na ro harus pada. Cukup bagus. Alani tetap semangat, tetap melayani. Tetap mengajari sekolah minggu karena mereka adalah masa depan. Sai antusi nasida mengendalihon dirina, mengendalikan emosi. Ba unang guru sekolah minggu emosi. Ndang boi, ingkon sabar, tenang. Dewan tenang, seksinya tenang, hanya fokus pada pelayanan. Alana molo sakit hati hita, sakit pikiran, ndang na mandok sakit jiwa da. Tetapi ahli psikologi mandok sude do hita penyakit jiwa. Cuman sakit jiwanya masih kecil, neurosis do goarna. Molo nga olo marhata-hatai sahalak na i jabu, na sakit jiwa do i. Alai tadok ma i na merepet. Manang marungut-ungut. Alai adong ahli psikologi mandok itu sudah gejala penyakit jiwa. Kalau mau seorang marah-marah, itu sudah penyakit jiwa. Nga gok be ibana songon gelas berisi air, sudah penuh dan tumpah. Alani harus kita kosongkan pikiran kita, hati kita dengan masalah dan memasukkan dengan firman Tuhan. Anggo firman Tuhan ndang hea i use, ndang hea gok. Molo tung use pe, ya itu adalah berkat kebaikan. On do na dialami ni parpsalmen, dia sudah sakit fisik, sudah lemah, sudah pasang infus, sudah tergeletak, dan sudah sakit jiwa. Lapatanna ndang terkontrol be, ndang seimbang be. Ale Tuhan, palua au sian penderitaanku, asa unang gabe dosa au. Songon i do angka lansia ate. Perasaanmuna do poso amang angka lansia dohot angka inang. Anggo igurtik hamu au ra gasa-gasaon. Ate inang, ai binereng ma YouTube, marsenam ma angka lansia on. Satu, dua, inna, alai holan sae senam, tor mangamok do i. Be do. Nggak tahu kau capek aku, inna tong tu anakna i. Boruna pe so nggaki. Helana pe, alai anggo tu pahompu ndang pola barani nasida. Alani aha? Karena sudah dimakan usia. Semangat do muda. Anggo fisik dohot pikiran sudah lemah. Jadi pe ingkon sadar do hita disi, asa taboto kekuatanta. Si Daud tahu dia kelemahannya. Tahu kekuatannya. Anggo tingki poso ibana, si Goliat pe kalah. Orang Palestin kalah. Alai dung matua, nga matua Tuhan, urupi ahu inna. Songon i ma angka lansia, ate. Hudok ro ma hamu marminggu di, hudok di PHD lansia. Hape, anggo 10 hamu na ro, nga isuntik Covid hamu kan, vaksin. Boi ro hamu tong, asa semangat pandita i marjamita. Ingkon lansia on do ro asa semangat, tor binereng mantap marjas, pandita i pe tor olo sajon marjamita, alani semangatna. Songon i do si Daud, begitu semangat dia setelah Tuhan hadir. Nang pe matua ibana, nang pe keadaan stres ibana, keadaan sakit, dia bangkit. Saya harus bangun. Saya harus memuji Tuhan bersorak-sorak. I do di ayat 8 dohot 16 i. Alasan Daud bersorak-sorai adalah karena Tuhan bersama dia. Hape nga gale, hape akbek. Ndang margogo be, alai alani Tuhan i dia bangkit. Bangkit kembali. Dung molo ro Tuhan, ndang adong be masalah, ndang adong stres, ndang sai ditangkup be, dipelihara persoalan berkembang, molo adong masalah, sai disiram-siram ma persoalan on, dipabelega-belega. Bah, olo mate da. Olo mate. Ai sai holan persoalan do dijalo. Alai angka las ni roha ma tong, sukacita, damai. Molo tabege nangkin ende ni sikola minggu i, dohot angka guru sikola minggu i, bah, tor songon na longgar do hutok-hutok, bah. Alai molo holan masalah do, bah, olo do saminggu nai nga tor loas ahu. Alai anggo sai torus do songon sikola minggu on tabege tabo, musiknya enak, guru-gurunya, pemain musiknya ini enak. Tabo ni Mampang on ninna roha ma. Tabo do i Mampang on. Sangat enak. Alani i didokkon, godang na mengalami stres, ndang boi mengontrol diri, ndang boi mengendalikan, bahkan dia panik berlebihan dan tidak pernah berdoa. On ma umbahen loas ahu i. Gok persoalan, ndang hea martangiang, ndang hea ro tu gareja, ndang boi dikendalihon dirina, panik. Sai mangallangi ubat ma tiap ari. Jala las rohana mangallang ubat. Hape ginjalna so tahan be mangallang ubat. Cuci darah ma. Alai molo firman Tuhan do las ni roha, ndang pola mangallang ubat. Martangiang, bisa memaafkan orang lain, menerima kelemahan orang lain, bersorak-sorak ma, baen ma palam, ai do dokkon, boasa ndang adong palam. Molo i huta na jolo, ibaen do mare-mare i gerbang an. Ibaen mare-mare i jolo ni pintu gareja on. Ibaen mare-mare ison. Olo Minggu Palmarum. Alai tabaen ma di rohanta ate. Kita sambut Yesus dengan palam. Na paduahon di hita, angka dongan, hidup ini adalah perjuangan, tidak harus pasrah. I do pesan ni si Daud. Kita berjuang untuk mendapat Tuhan. Kita harus berjuang, jangan tinggal diam, jangan pasrah, jangan pesimis. Dalam segala hal, andalkan Tuhan. Di balik tragedi, kesusahan, adong rencana baik ni Tuhan tu hita. Ganup ma marsihohot. Penderitaan membuahkan berakhir dengan pujian, molo sabar hita. Alai penderitaan berakhir dengan gantung diri jika kita tidak pernah mendekatkan diri kepada Tuhan. Pasti do i. Paningkotan, bunuh diri, perceraian, perkelahian, pertengkaran. Molo ndang adong nanggo sahali jou Tuhan Jesus, siap-siap ma tusi. I do didok si Daud. Alai molo naeng mangolu do hita, terbukti si Saul mati sama anaknya, mati konyol itu dihantam pedang Filistin. Tidak lama setelah dia selalu mengancam si Daud, minggu na ro marporang ibana, langsung kena rajam. Anaknya nyangkut di pohon, rambutnya karena panjang, dikejar-kejar Filistin, langsung dicucuk saja. Tidak lama. Alai si Daud, godang do dosangku Tuhan, palua ahu. Ndang so mardosa. Dia selalu meminta maaf kepada Tuhan. On do di hita angka dongan, jangan biarkan duka yang berkepanjangan, nanti tulang-tulangmu remuk. Ai na baru holi-holi ho nunga sai mangontahi na. Laho tu dokter rematik na daong. Laho tu dia, dapol, sai dapol i daong. Hape rohana do na marsak. Kalau hati kita sedih, tulang kita pun ikut maropuk. Gele-gele. Jadi unang paloas holi-holimi remuk. Kenali penderitaanmu dan masalahmu. Orang yang tidak mengenali persoalannya, penderitaannya susah disembuhkan. Tetapi jika kita mengenal persoalan kita dan penderitaan kita, itu adalah suatu langkah pertama menuju kesembuhan. Mencari penyembuh. Molo taboto sahitta i, nga langkah pertama i ma i, molo so iboto do sahitna, sai torus ngotot. Ingin menang, ingin menang, sai ngotot ibana hape sala do. Anggo i ndang leleng be. Terlampau banyak masalah di luar kemampuan kita yang kita terima. Pagodangku ninna keinginan ni dirinta on, keegoisanta on mambahen hita selalu pening. Alani i unang pola tapamasuk. Syukurilah apa yang ada. Adong sahalak ninna, nga sejahtera, nga lengkap. Ada keluarganya, ada hartanya, ada rumahnya. Tapi dia selalu melihat yang ke atas. Stres do. Alai ro ma psikolog do, laho jo ho tu angka na jabu ni na pogos i. Ba laho ma tong imana, nanggo apala podomanna, nga ma tu, atau pas sopana, nga ma tu buk boro-boro mobil. Boro-boro beli beras satu karung, hanya setengah kilo per hari beli ke warung. Nggak ada uang di rumah. Baru pe didok ibana, "Terima kasih Tuhan, saya punya mobil. Tadi itu yang kulihat itu nggak ada, boro-boro mobil, makan pun dia beli beras setengah kilo, satonga ons, saons. Boro-boro Tuhan, anaknya kuliah, anaknya aja jadi jual-jual koran, mengamen di sana. Boro-boro dia punya spring bed, dia tidur di lantai." Alai molo sai tabereng do tu ginjang an, presiden, menteri, ba pening do hita. Ba tabereng do tong inang tu toru. Tor sada hubereng do keluarga nami Jakarta on, ndang hea hubereng, nga 30 taon. Sai hurimpu do na mora halak on. Hubereng ma apala podomanna pe nga miring buti. Baen na tabo do hape iba pandita resort i Mampang on na roha. Bolak alamanna. Alaman ni imana sameter do, olat ton langsung jalan. Ai dia do hamu, dia do alamanmuna, ba ison do ito, ison do hami manjomur, ison manunsi, ison do sepeda motor na ruet-ruet on ninna. Bah, mauliate Tuhan, isuru ho tuson. Jala huboto mandok mauliate. Songon i do ra diigil Tuhanta tu hita, asa mamereng hita na godang angka na so mangan, asa taboto mandok mauliate. Tuhan, inilah berkat-Mu yang luar biasa. Ngapain lagi saya mencari yang lain? Cukuplah. Ini sudah berlebih, Tuhan. Karena masih banyak di luar sana yang menderita. Kami sehat bisa bergereja. Boi hundul, ndang sude boi hundul di gareja on. Alani aha? Alani sahit, stres, depresi, konflik keluarga, anaknya cerai, pahompunya terlantar, banyak persoalan. Alai hita boi dison, ndang adong pasu-pasu na balga i ate. Boi hamu hundul, bagak bajumu, tasmuna bagak, isina pe godang. Hape halak tu gareja pe ndang boi. Angka amana i denggan marjas, sipatuna marhillung. Bah, puji syukurlah Tuhan. Mauliate ma. Karena itu sebenarnya bukan usaha kita sendiri. Na silehon-lehon do i sude i. Ah, i dia gogonta i. Anggo laho gogonta sadia ma. Berapa yang bisa kita cari di dunia ini? Tapi pemberian Tuhan, manang sadia pe i, harus kita mengucap syukur. Berubahlah dari pola hidupmu yang hanya meminta terus dari Tuhan, tidak pernah mengucap syukur. Holan na manjalo, holan na manjalo, bukan salah meminta. Alai sekali meminta, sekali mengucap syukur. Molo na manjalo torus, ndang hea mandok mauliate, i ma na nidokna egois, suatu saat dia akan mengalami kesesakan. Tuhan mengenal engkau, Tuhan mengenal kita, lebih banyak mengenal kita, tetapi kita tidak banyak mengenal diri kita. Didok Tuhan i torus do mananda hita, mamereng hita, alai hita ndang tatanda dirinta, ndang tabereng dirinta. Kita adalah orang yang seperti hidup di awang-awang, tidak jelas menginjakkan kakinya di mana. I do na terjadi Kaisar Nero, Genghis Khan, Hitler, Herodes yang selalu ambisi dan ingin membunuh, menghancurkan. On do di hita angka dongan saporseaon nang di Minggu Palmarum on, tabaen ma, selamat datang Tuhan Yesus dalam hidup saya yang telah menyelamatkan saya. I do nang tangiang ni parpsalmen, mangido haluaon sian musu, laos margogo ma hita. Au yakin do sehat hita nang masa Covid on. Sudah banyak yang divaksin ate. Au nga dua hali, sudah dua kali, angka lansia sudah, angka parhalado nga boi marsogot, sudah didaftar di dinas. Sude parhalado, OB, aha do, koster, nga i tadaftar sude. Sudah dapat vaksin, mangihut ma molo angka petugas organis, guru sekolah minggu, bisa didaftar. Alana ni terbatas ni vaksin. On do di hita angka dongan saporseaon jamita na jempek di Minggunta sadari on. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ale Tuhan, di Minggu Palmarum on marolopolop hami marsoraksorak alani kasih setia Tuhan, holongMi. Songon i do hami, songon i nang pemazmur mangadopi godang angka pergumulan hidup, gelisah, sakit hati, merana, bahkan mungkin orang menjauhi dia. Alai marhite Tuhan gabe jonok, gabe malum hami, gabe pulih. On do barita las ni roha di hami. Tangiangkononnami do secara khusus na tades Pariulitua Manik. Nunga hea hutangiangkon hami di jabu nasida di sektor 2. Pergumulan berat do di tongatonga ni keluarga parhalado Manik, inang boru Marpaung, ianakhon nasida, nang di parrumatanggaon. Songon i nang penyakit ni si Natades, mantan ketua naposo bulung do di huria on. Nuaeng dirawat di Rumah Sakit Budi Asih, lantai 6, kamar 606. Firman Tuhan, serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepada-Nya, dan Ia akan bertindak. Tuhan ma na mamereng manjama si Natades Pariulitua Manik dohot natuatua nasida, nang angka keluarga nasida, anggi nasida, di bagasan Jesus Kristus. Amen. Marende hita tu papungu pelean. Tangiangkon ma peleanta. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Pasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Selamat hari Minggu.